Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kiai Haji Hasbullah Syamsul Arifin, sè dhâri Banyuanyar, sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah Syarqawi, ajunan sè molja Kiai Haji Ali Salim, ajunan sè molja Kiai Haji Habibi Badwi Muslim, ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Khatib, ajunan Kiai Haji Zubairi Zuhri, ajunan Kiai Haji Khalil, ajunan Kiai Haji Khuzairi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Maksum. Bân dâ' sadhâjâ para kiai sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Ta' kalèp ajunan Kiai Suryo, Kiai Suryadi selaku pangondhâng, bân sadhâjâ hadirin hadirat, secara khusus jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Rifai, otabâ Pak Sa'adah, otabâ Kiai Muhalli, tor jhughân kedua mempelai antara Al Ustadz Muhlisin kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Meli, bân sadhâjâ undangan sè hadir kasempatan mangkèn, ngèrèng asokkor dâ' ka Allah kalabân kabâdâ'ân samporna kaparèngan ta' ojhân, kalabân kabâdâ'ân sehat bisa alèngghi è ka'dinto tempat. Samoghâ'â kasampornaan bân kasaèna kaulâ ajunan lèngghi neng kasempatan mangkèn ka'dinto tandhâ kaulâ bân ajunan èpasaèya sampè' ngadhep dâ' ka Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terra'na èlmo. Bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan contoh kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga yang menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ bisa anindhâ lalampan-lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi è dhâlem akaluwarga, sehingga bânnè coma dhâddhi kaluwarga sè senneng bân bhunga è dhunnya bisaos, tapè apolong ta' asapèsa sampè' dâ' ka sowarghâ. Allahumma amin. Nyo'on sapora, manabi dân ghulâ toju' ka korsè. Dân ghulâ bânnè kèng aghung, bhunten. Aslina jhâ' bisa amanjheng abit, saèyan manjheng kadhi Kè Badwi salarinjhâng, sala? Kadhi Kè Habibi Badwi ghi' bhuru salarinjhâng rajâ, orèngnga konèng, manjheng, paddhâng maghi ka budi. Ghulâ sala dâ'-pandâ', celleng, pas ghi' toju' ka korsè lembu', pas nyellem katon cèthak ketto' nèka èngghi. Karna ghulâ mon manjheng abit ta' kowat, dhâddhi dhimèn toman tabra'an. Mangkana sapora ta' langkong, Kèyaè. Dhâddhi mon manjheng abit dân ghulâ ta' kowat, mangkana ghulâ toju' saos. Manjheng abit ta' kowat, èngghi makè toju' mon abit ghâllu ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit, èngghi. Kor bâdâ langghânna, kèng mon kadhibi' ta' lo-nyèlo, èngghi. Dhâddhi ta' langkong tèghâl dhâggi', palalesso toju' ghulâ manjhengnga sakejjhâ', toju'â polè. Lagi, Ka', ghi. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi sebagai petunjuk. Ca'èpon ulama ahli tafsir, sekitar 80% dhâri essèna ayat Al-Qur'an ka'dinto ajhudhu. Nerrangngaghi jhudhu ka'dinto sanget bânnya' è dhâlem Al-Qur'an, bân sadhâjâ essèna Al-Qur'an ka'dinto ajhudhu. Ketika Allah nyebbhut orèng lakè', maka è Al-Qur'an ka'dinto diimbangè kalabân nyebbhut orèng binè'. Ketika Allah adhâbu langngè' è dhâlem Al-Qur'an, maka Allah mengimbangè kalabân adhâbu bhumè. Ketika Allah ajellassaghi sowarghâ è dhâlem Al-Qur'an, Allah jhughân nyebbhut naraka. Ketika Allah adhâbuwaghi beccè', al-hasanat, è dhâlem Al-Qur'an, maka Allah jhughân nyebbhut kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Sehingga Al-Qur'an ka'dinto essèna ca'èpon ulama 80% ka'dinto mas'ala jhudhu, bân tentang jhudhu, artèna Allah berpasang-pasangan menciptakan segala sesuatu, ta' terkecuali makhluk sè anyama. Mangkana dhâlem ayat Al-Qur'an, dhâlem surah Ar-Rum, secara jelas Allah adhâbu saka'dinto, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Secara jelas polè neng surah Yasin Allah adhâbu, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha." Maha soccè Allah, sè Allah ka'dinto adhâddhiyâghi khalaqal azwaja kullaha. Sadhâjâ bi' Allah sè èghâbây ka'dinto, èghâbây dhâlem kabâdâ'ân bâdâ pasanganna. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Bâjâna, dhâri sadhâjâ sè èghâbây nè salah satunya bu-tombuwân sè dhâri bhumè nè. Ca'èpon ulama dalam kitab Talqih, bu-tombuwân nèka alakè, bu-tombuwân nèka abinè. Kèng alakè dhibi', abinè dhibi'. Mon pas gheddhâng nangghing palakè, pas nangghing nangghâ'aghi pangajiyân, insyaallah èpogher kabbhi gheddhângnga sampèyan. Alakè dhibi', abinè dhibi', kèng bâdâ. Bu-tombuwân nèka mon ta' èpalakè'è ta' abuwâ, mon ta' èpabinè'è ta'. Ponapa? Korma. Polè, salak. Nèka alakè abinè nangghing pabinè'è sè laèn. Rebbhâ ca'èpon alakè, kèng alakè dhibi'. Pao ca'èpon abinè, kèng abinè dhibi'. Carana abinè, la nèka ghulâ ta' onèng. Sè jelas, Allah adhâbu sadhâjâ sabâgiyân dhâri sè èpatombu ka'dinto alakè abinè. La ketika abahas mas'ala lakè binè, Allah ka'dinto menggunakan kalimat khalaqa. Nèka ca'èpon ulama ahli tafsir, mè' khalaqa sè èpèlè, mè' ta' ja'ala. Sementara ja'ala bân khalaqa ka'dinto ma'nana padâ adhâddhiyâghi. "An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Ketika jhudhu ngangghuy khalaqa, ketika mas'ala senneng ngangghuy ja'ala. Napa bhidhâna? Ca'èpon ulama ahli tafsir, khalaqa ka'dinto merupakan kekuasaan hak prerogatif kasokanna Allah secara mutlak. Jhudhu ka'dinto murni paparèng dhâri ajunanèpon Ghustè. Enga' napa'a saos ghulâ bân sampèyan akattèng, padâ bân napa'a ghulâ bân sampèyan nèser. Makè du'ana, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Umpama, kan tegghâ cè' maksana du'ana. Cuman mon ca'na Pangèran ta' jhudhu ta' bisa, ta' kèra ghulâ andi' kanca ketika è pondhuk, kanca ghulâ nèka akrab. Ambu mondhuk bi' dân ghulâ èpatabâri paraban, èyadhi'in compo'. Parabanna nèka raddhin, sala raddhin konèng. Kèng polana tatangghâ, jhâ' bânnè tatangghâ èkabin dhibi' bi' ghulâ. Kanca ghulâ nèka ta' endâ'. Korang raddhin, korang konèng, cang dhibi'. Abit ollè 2 taon, pas èkèdhing bhertah. Abinè paraban, sè paraban nèka ollèna dhibi'. È dhaèra Ghâgghâr Bhângkalan, jhâu dhâri compo', parjhâlânan 2 jam satengnga. Akabin ollè sekitar 3 bulân, binèna èghibâ ka compo'. Alhamdulillah, Ka'. Sè ngoca' ajhubâ' kèng tako' èkennèng bâlât ghulâ ghi. Kèng la ta' raddhin sakalè. Cang tatangghâna mè' ta' abinè sapopona bhâi. La cuman jhudhu, èpatabâri sè beccè' ta' endâ', ngallè ka sè ta'. Nèka masalah jhudhu, artèna ta' bisa èokor. Bân polè, orèng akabin nèka ta' nèng okor masalah raddhin ghântheng, Ka'. Èngghi. Terro kadhâng raddhin ghântheng ta' masenneng. Nèka dhâggi' èbahas sè budiyân bi' dân ghulâ. Ghulâ abahasa bahwa jhudhu ka'dinto mutlak paparèngèpon ajunanèpon Ghustè. Lah, dulu pernah ada satu kisah. Sè kisa ka'dinto masyhur neng kètab. Ada seorang laki-laki bernama Qais, yang perempuan bernama Laila. Nèka sakèng dhâri lebburra, ta' dhâddhi Qais nèka sampè' dhâddhi orèng padâ bân orèng ghilâ. Makana sampè' terkenal kalabân sebutan Laila Majnun. Laila nèka sè binè', Majnun nèka Qais, polana macem èkaghilâ'â. Anapa? Gara-gara bi' rèng towana ta' èbâghi polana Qais ka'dinto ta' andi' dhunnya. Akhèrra sè Laila ka'dinto èpanyèmpang sareng rèng seppona. Sampè' kalimat syair-syair Qais ka'dinto masyhur è dhâlem kètab-kètab nahu neng Qadil Qudhat nèka bânnya'. Ketika mencontohkan ilmu-ilmu nahu, bânnya' ulama ka'dinto aghâbây conto dhâri syair-syair yang dilagukan oleh Qais. Sakèng dhâri terkenal Qais. Sampè' è Madhurâ bâdâ laguna lambâ' Qais nèka. Oh, ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan kisah bahagia. È Bhângkalan lambâ'. Laila pergi dan diasingkan oleh ayahnya, tak diizinkan karena Qais orang miskin, bukan hartawan. Oh, ternyata, mon terrossaghi nyabu orkes dhâggi'na. Lah, dhâri kejadian ka'dinto kaulâ bân ajunan sadar bahwa judhu ka'dinto, mon ca'èpon Allah bânnè judhu, sakowat nga' napa kaulâ bân ajunan terro, kèng mon tang Pangèran bânnè judhu, ta' kèra, kèng mon Allah ngasokanè judhu, makè ta' abhâkalan, makè ta' atemmo ghândhu, toro' kadhâng sampè' andi' kompoy ta' apèsa. Sè neggu' mik nèka marè abhâkalan, Ka'. Marè abhâkalan 6 bulân. Marè ètekket bâtton. Bhângkalan nèka bâdâ istilah tekket bâtton, tanda jadi. Artèna tadâ' burungan mula tekket bâtton nèka. Tekket bâtton nèka lamaran, tapè lamaran kènè', bâdâ jhâjhânna, bâdâ pèssèna, bâdâ emmassa. Mula ètekket bâtton, secara adat nèka tadâ' burungan. Nèka marè ètekket bâtton bi' ghulâ. Korang dhiddhi' sè ètekketè bâtton bi' ghulâ. Tapè mon la kadhung bânnè judhu, ta' bisa, Ka'. Burung. Èngghi. Ghulâ pas terros ta' abhâkalan kèya. Tako' pas abhâkalan ghândhu kalè ta' lem abinè. Akhèrra ghulâ pas akabin, bân sè dhâddhi binè ghulâ mangkèn ghulâ ta' abhâkalan. Ah, lebur mon nasè' kalowar nèka torè. Bhunten tana-tana pangèrèng. Ngèrèng ghulâ sambi adzikir. Nasè' sambi pajhâlân. Ngghi. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân, kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân sataretanan, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah Salamullah dawam. على النبي خير شفيعنا. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Shalah. Salamullah على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kabudina sambi palastarè, sambi èlanjuttaghi ngghi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, karna jhudhu nèka paparèng dâri ajunanèpon Allah, maka carana narèma paparèng nèka coma sèttong ca'èpon ulama, syukuri. Nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah, maka nè'mat nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân ghulâ bân sampèyan senneng. Nè'mat napa? Napa saos? Entah itu jodoh manossa, otabâ rejhekkè dhunnya sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Pokok setiap paparèngnga Allah ka'dinto carana coma sèttong. Ta' osa komentarè, ta' osa bânnya' dhâbu, ta' osa bânnya' akarettek pangaterro sè laèn. Sè bâdâ nèka sokkori, ako jhâ' nè'mat paparèng dâri ajunanèpon Ghustè. Makè dhunnya padâ, Ka'. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' bhunga bânnè kèng polana ta' soghi. Kèng polana pangaterrona bânnya' ghâllu sè bâdâ ta' èghâressa, ta' èsokkori ka Pangèran. Dan ghulâ serrèng aberri' conto, è mabârâ andi' sapè sèttong. Sèttong sapèna, Ka'. Kèng polana aromasa jhâ' èparèngè Allah, asokkor ka Pangèran makè nèng sèttong, ghâjâ' bân bhunga makè nèng sèttong. Alhamdulillah, ghulâ andi' sapè Pangèran makè nèng sèttong, sèyang ghulâ ta' nganggur bisa ngarè'. Mon bâdâ lo-parlowan mendadak kennèng juwâl bisa dhâddhi pèssè. Nèng sèttong sapèna kèng sennengnga luar biasa. Anapa? Èako jhâ' paparèng dâri Allah, èjâwâb kalabân sokkor, maka adhâddhiyâghi atè tennang. È matèmor andi' sapè sanga', sanga' sapèna, Ka'. Kèng makè sapèna sanga' ta' ngèddhâ tèdung mon malem, kèr-pèkkèran dâ' remma carana. Èjhubârâ' sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' sè sanga' ma'lè ghenna' 10. Sè sèttong bhunga, sè sanga' ta' bhunga. Dhâddhi, ternyata bhunga ta' bhunga nèka dâri bânnè bânnya'na sè èkaandi' kaulâ ajunan, tapè dâri bânnya'na sokkor sè èpabâli ka Allah ketika kaulâ bân ajunan èparèngè nè'mat. Artèna, mon kèng ghi' andi' parasaan korang, manossa nèka ta' kèra tobhunga. Sanèka jhughân binè bân lakè. Èberri'i binè bi' Allah, sokkori. Jhâ' bhândhingngaghi bân binèna tatangghâ. Lakè, padâ. Èngghi mon noro'è napso, abu. Èngghi karo ghi' anyar tok pan laju èlang, èngghi napa èngghi? Jhâ' napso nèka sèfat talebur sè anyar. Ghulâ sapèdaan dhi bârâ' ka tèmor aghunci' binè ghulâ. Kanca dhi tèmor ka bârâ' aghunci' binèna. Sè cang ghulâ raddhinan binèna kanca, sè cang kanca raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-oropan jâ. Kan sanèka napso, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? La kèng mon la èsokkori binè kaulâ ajunan, èsokkori lakè kaulâ ajunan, enga' napa'a saos lakè kaulâ panjhennengngan, enga' napa'a saos binè kaulâ panjhennengngan, mon ètarèma kalabân sokkor, pastè bhunga, Ka'. Èparèngè binè ranjhâng. Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ enga' bhungkana nyèyor. Arapa, Ka', lebur, Lè', mon andi' binè ranjhâng, ngosom paonè mor dâ'-adâ' haram ta' osa aghâlâ'ân. Sè binè' parandhâng ollè empa' èko. Terros sè ranjhâng teppa'na pandâ', alhamdulillah, binè ghulâ ngèlèt, Pangèran. Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon andi' binè pandâ' jâ lebur ongghu, Lè', asapowan è tanèyan, sambi nambu' rebbhâ ta' osa nèngkong, kala' jheng-manjheng èpaghemmet rebbhâna èko. Jhâ' rèngan makè manjheng padâ bân sè nèngkong. Andi' binè lempo, alhamdulillah, binè ghulâ lempo, Pangèran. Arapa, Ka'? Abu lebur mon binè lempo, jâ. Arapa? Makè ta' èpakanè tello arè ta' katara. Terros sè lempo ternyata teppa' ka sè koros. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum wa bi kudumikum. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros sè lempo ternyata teppa' ka sè, carana ma'lè bhunga, syukkuri ka Allah. Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ karè kolè' bân kentong. Arapa ka' ma' èsyukkuri polè mon andi' binè koros jhâ' ontong sara, Lè'. Èghuncèng èghibâ dâ' ka Panaongan, Pasongsongan ghibâ nyalasè, marèna èghibâ ka Batu Ampar, abâli polè dâ' ka Ambhendher, haram ebbâna sapèda ta' sèkèng sakalè. Jhâ' sè binè' ngambâng è budi. Andi' binè konèng, alhamdulillah. Binè ghulâ teppa' ka sè potè, Pangèran. Arapa? Ta' osa mellèyaghi Citra Beauty Leceng. Iyâ, jhâ' la konèng. Terros sè konèng pas teppa' ka sè celleng. Alhamdulillah, binè ghulâ potthon, Pangèran. Ma' èsyukkuri jhâ' rèngan potthon, Ka', ghârreng cang sè dâ'-adâ'na. Aduh, Lè', mon andi' binè celleng jhâ' ontong, Lè'. Arapa, Ka'? Lebur mon la jân-ojânan nga' sè tèra' nambârâ' pas lampu sèng malem ampo matè, ro. Nolè sè binè èlang. Bi' sè lakè' èsarè ka tèmorra roma, dâ' emma kakè, Lè', ghu ta' noro' bunte' è budina kèng ta' ètemmo. Bâ ma' èsyukkuri jhâ' rèngan celleng, Ka'. Aduh, Lè', cang rèngan bhendher mon teppa' ka sè celleng jiyâ, anga' hoy, ko. Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, binè ghulâ èlongnga enga' panyonthanganna sapè. Ma' èsyukkuri, Ka', abu, Lè'. Mon teppa' ka sè mancung, jhâ' essa lekkas dâpa' èko. Terros sè mancung ternyata teppa' ka sè terpa'. Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ èlongnga asèla. Enga' kalampo kennèng ngèdhâ', sella pèpè' pèrcat. Ma' èsyukkuri, Ka'. Adhu, Lè', rèng binè' jâ, Lè', mon èlongnga pèrcat jâ ontong sara. Pangaro, Lè'. Pangaro dâ' remma, Ka'. Orèng binè' jâ mon èlongnga pèrcat jâ lanjhâng omor abit sè matèya, Lè'. Ma' bisa, Ka'. Iyâ, Lè', soalla èlong jâ mon pèrcat lobângnga nè'-kennè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'. Abit sè tadâ'â gas LPG-na. Lè, pan èsyukkuri sanèka, Ka'. Pan èsyukkuri sanèka. Haram enga' napa'a saos binèna èkabhungaè, ghi napa ènggi? Ta' osa ajhelling ka dhing orèng pon, tèghâl bân polè sèra sè ngala' aporopan binèna ghulâ bân sampèyan, ya. Artèna